Takulandiraniso pamene tupitirira ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television TTV komanso Times 360 Malawi. Ntchito yokonza msewu wa M1 ndi ndalama zokwana 400 million euros zomwe mpafupifupi 40 billion kwacha zochokera ku bungwe la European Union ikuchedwa kuyamba kamba ka nthenda ya COVID-19 ndipo siku lomwe ntchito iyambe silikuziwikabe. Ndalamazi zikuyenera kugwiritsidwa ntchito kukonza msewu kuchokera pa msewu wokhotera ku bwalo la ndege la Kamuzu International kukafika pokhotera ku boma la Mzimba. Ntchito iyi ikuphatikizapo kukonza msewu wa M1 omwe kuchokera pa Kacheche kukafika pa Chiweta mboma la Rumpi. Matthews Kasanda walemba ripotiri. Nduna ya zachuma Felix Mlusu yati boma likudikira akuluakulu kuchokera ku bungwe la European Union kuti azaunike momwe ntchitoyi iyendere. Iwo ati ntchitoyi igwiridwa ndi thandizo la zachuma kuchokera ku banki ya European Investment. Koma Mlusu atsindikanso kuti pakadali pano sizikudziwika kuti akuluakuluwa afika liti mdziko muno kamba ka ziletso zomwe zidakhazikitsidwa ndi mayiko polimbana ndi kufala kwa nthenda ya COVID-19. Mneneri mu nduna za msewu wa Andrew Mtiko anati ntchito yokonza msewuyu ili m'magawo awiri. Gawo loyamba kuchokera pa bwalo la ndege la Kamuzu International mulilongwe kudzafika pa msewu wokhotera kupita ku boma la Mzimba. Iwo ati gawo lachiwiri ndi kuchokera pa Kacheche kukafika ku Chiweta mboma la Rumpi. Ndipo mneneri mu nduna za chuma Williams Banda wapuzanso Times kuti pali ntchito inanso yokonza msewu kuchokera pa Karonga kukafika pa chipata cholowera mdziko muno cha Songwe. Iwo ati ntchitoyi igwiridwa ndi thandizo la zachuma lochokera ku World Bank. Ndipo bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lati lufuna kuyamba ntchito yofunsa maganizo anthu pa zakufunikira kowunikiranso malamulo oteteza anthu kunkhanza monga kugwiririra mdziko muno. Bungwe lati malamulo ena okhuza kugwiririra sagwirizana ndipo ena safotokoza bwino za milandu monga kuti yemwe wagwiriridwayo ndi mwana wa mmuna wa zaka zochepa. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi zambiri mulipotire. Poyankhula pa mkumano omwe unachitikira mu mzinda wa Mzuzu wa Chinyamata omwe unakonzedwa ndi a Youth and Society, mkulu wona za amayi komanso maufulu a amayi ku bungwe la Malawi Human Rights Commission a Grace Mtavali anati ntchito ya bungwe lawo idzakhala kupereka upangiri pa zomwe anthu ayankhula pa zokhudza malamulowa. Mtavali ananso kuti bungwe la MHRC lidzachitanso kafukufuku pofuna kupeza zifukwa zomwe zachititsa kuona kuti mchitidwe wogwirira ukwere mdziko muno. Anthu akudandaula kuti anthu amene akuganizwa kuti akupanga nkhanza zimenezi nacho kugwirira ana amapezeka kuti ndi msinkhu mmodzi ndi munthu amene wagwiridwa uja kungopereka chisanzo mwina nyamata wa zaka 16 akuganizidwa kuti wamugwirira mtsikana wa zaka 16 omwe pa malamulo ndi kuti wamugwiririra ndi defilement ndithu. So anthu akufunsa kuti kodi pamenepo tingathandize bwanji achinyamata. Pa mkumano achinyamata anagwirizana kunena kuti ntchito yawo ikhale kufalitsa uthenga makamaka madera akumidzi pa zakuyipa kwa mchitidwe wogwirira molingana ndi malamulo a dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Youth and Society a Moses Mwera anati achinyamata ndi ochuluka pa chiwerengero cha anthu onse mdziko muno ndipo anena kuti akhoza kuthandiza kulimbana ndi mchitidwewo. Ifeyo monga yasi tikuwapempha omwe ali mu task force yo kuti achite machawe. Tifuna tione ntchito, tifuna tione zinthu zikuchitika osati zingokambidwa m'mapepala pa ground pasakuchitika kanthu. Zinthu zikuchitika tsiku ndi tsiku ndipo zikupitirira popyola muyeso. Ndeti kuwapempha kuti action plan yo tione komanso ayambe kugwira ntchito ngati akuchedweranji. Pakadali pano bungwe la Youth and Society komanso Oxfam lalembera kalata mkulu wa bwalo la milandu mdziko muno a Andrew Nyirenda pakufunikira kuona kuti aunikirenso zigamulo zomwe zimachitika pa nkhani zokhudza milandu yogwirira kuona kuti zina zikuchititsa milanduyi kukwera.
Ndipo bungwe la Malawi Red Cross Society layika ndalama zokwana 150 million kwacha kuti ligwiritse ntchito pophunzitsa ogwira ntchito zofalitsa nkhani mauthenga oyenera okhudza katemera wa COVID-19. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Priska Chisala ayankhula izi lolemba kumponera pamwambo wotsekulira maphunzirowa. Wezi Gausi ali ndi ripoti ili. Anthu amene akuwaphunzitsawa ndi ofalitsa nkhani a maboma komanso ofalitsa nkhani za umoyo ndi ena ambiri. Achisala ananena kuti maphunzirowa abwera mu nthawi yoyenerera pamene anthu ali ndi mauthenga osiyanasiyana amene ali abodza okhudza katemera wa COVID-19. Pakali pano ngati Malawi ngati dziko lalandira vaccine amene akuthana ndi matenda a COVID-19. Komano vaccine amene ibingi kuti ndi wanyuwani. Anthu ambiri akumayankhula zambiri zokhudzana ndi vaccine ameneyi. Ndiye zimene zikumayankhulira zija zikupezeka kuti zambiri sizoona. Zikungoopseza chabe anthu. Ndiye kuti angakhale kumbali yonena kuti anthu amulandire vaccine ameneyi ngati alibe information yoyenerera zikhala zovutirapo. Wamkulu wa zaumoyo kunduna wa zaumoyo akwinduwe anena kuti anthu ndipoyenera kuti akhale ndi uthenga oyenerera okhudza katemerayi. Ndipo aduwe anafotokoza kunena kuti nkhani zokhudza katemera zimene zili zabodza zipangitsa kuti anthu ambiri asakalandire katemerayi. Ndi nkhani ya COVID mukakumbukira chokera chaka chatha zochuluka zokamba za wanthu zambiri za mabodza. Ndiye tinafunika kuti titenge akadaula awawa amene amadziwa kuti kodi munthu umamfotokozera zinthu bwanji. Tapatse the right information. Makamakaso chifukwa pano pakuli katemera. Atayamba kutemera sabata athala chinayi. Tikunkatipitirira lero tayamba ma health workers ose ma frontline health workers tidzinkatipita mpaka na Malawi nali yesadzalandire chani katemerayi mwakufuna kwake. Ndipo pakali pano malingana ndi ndondomeko zotsatira kupewa matenda a COVID-19 ndi maboma 15 okha amene atalandire nawo maphunzirowa mu gawo loyamba. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomitu yache. Boma lasiyakaye kugoneka odwala COVID-19 ku chipatala chongoyembekezera cha bwalo la masewero la Bingu. Ntchito yokoza msewu wa M1 ichedwa. Ndipo mlipoti lathu lapadera Patience Lunda amaunika za mavuto omwe asilikali azankhalango akukumana nawo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook page pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter Times 360 Malawi. Chonde sambani manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndine Wonder Msisia. Fulani usiku opambana, pitirani kuona maprogramu osatirapo mpano pa Times Television TTV.